ja direct bï raan tɔ̈ wadë. So kënë abï pal abun, ku buk wa thok diir, ku buk piŋ ya buk luel dë. Fadhal. Nhialic në piath yic ku në rɛɛc yic, kën yuku leec yïn Bɛ̈nydït, käŋ kedhie atɔ̈ në cin, cï raan lëu luɔi kë cie yïn. Gɔl de pïïr de raan, ku jäl de raan, atɔ̈ yï cin, yïn ke cak raan bï bɛ̈n ë piny nɔm. Ke bï looi yïn ka jiëc en yïn Bɛ̈nydït. Yen wɔ kɛ̈n nyan awundu akɛ̈n ku yï, ku në raŋ, bï wɔ ke tääu thïn yïn Bɛ̈nydït. Ee yïn ka jiëc en, yïn ke lueel en të tuur, bï dhun ë tuur yic, ku wëi abï lɔ paan nhial. Yen kai piɔ̈u në wɔɔk, në loi ku luɔi, ku thök apiɛth në kai de piɔ̈ndu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Atɔ̈ kënë wek. Ye tɔ̈ kënë yïn ya. Guɔ röt piŋ nhial në jam ya gɔ̈r, kɔc aa piɔ̈ɔ̈th lɔ yum kɔc thou Bɛ̈nydït. Në ëmɛn alɔ gut ë yic, lueel Jɔŋdït Nhialic, në luɔiden ku luɔiden ye ke biɔth. Yïn Nhialic, yïn man cï wëndun cï thiëi arëët tääu në raŋ yic domic, thiëi ë raŋ, yen wɔ läŋ, ku löm nyankënda Rebeka, yen man ben guöpde thiɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, ku bï rëër kenë yïn ë Paraditho, në bɛ̈n de cieŋdun bï bɛ̈n nhial, në Wëndu Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Man wek William ke raŋ ë nyic, bä kë thïn tët kuany, ku bä tääu raŋ. Raan awel. Kan kɔc. Duriö. Piɔ̈nde Nhialic ku në gëlde, ku në ëmɛn, wɔ tɛ̈ɛ̈u tiɔp alɔ në tiɔpic. Ku ŋeth në ŋethic. Tääu tiɔp. Biar go. Ku ŋɔ̈th ë Jɔŋdït Lajik në pïïr, Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cï thou ku cï thiɔ̈k ku cï rɔt jɔt në wɔɔk. Ke ya bï ŋɔɔm ya tɔ̈ kenë Bɛ̈nydïtda. Amen. Agut en athɛɛr wadë. Amen. Yakë tääu piny. Bäny ku dït ku riɛɛr, bïk ya tɔ̈ kenë Nhialic töŋ bï luɛŋda, man ye tɔ̈ ku ye wɔ gël, ku buk ya cök ye wïïk, ku ye wɔ bɛ̈ɛ̈i në nuɔmde, të cïn awäc, në yumdïtden de piɔ̈u, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Wɔ cieŋde wei kedhie, në ëmɛn alɔ gut thɛɛr wadë. Amen. Thiëëi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiëëi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiɛɛr Nhialic, man Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔ athɛɛr. Amen. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic Wä raan ëbɛ̈n ë nyic, ë ya bï we ya muk piɔ̈ɔ̈th ku muk we nhïïm nyiny Nhialic ku në nhiëërde, ku nyiny de Wënde Yecu Kërtho ku nhiëërde ya. Ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wek, ku abï ya cieŋ kenë wek në luɔi. Amen. Ya kënë dɔ̈ɔ̈r, ya ke Bɛ̈nydït nhial. Kɔc dhiau ca col dït acïn nyic cï wɔ riɔ̈ɔ̈k, acie kën dhiëëu ë tëde looi. The prayers luɔi ke tök ë Madina, lɔ̈ŋ abï ya yom Sabit. Yen ka ben lɔ̈ŋ looi paan Garaŋ Athok kene. Iya, akɔ̈l ë bï jäl thɛɛk kuɔ, yan jam, ku yïn nɔŋ ruëëc juëc, kuaku paande. Ë nhiaar de jam däk agɔl ë thaa 11. Go jam, go ke ruëëkë, bï ŋɛk nɔŋ thiin de lueel, yen ke dhil cï döŋ ë jam. Ku thaa 11, wek kɔc bɛ̈n, kɔc kën bɛ̈n, we läŋ keek, thaa 11, wɔ tɔ̈ paan Garaŋ Akok, we ca muɔ̈th ariɛk Bɛ̈nydït.